Moya oyiNgcwele. Mhlawumbi imizuzu emva kwentsimbi yesibhozo lapha ekhaya sinaye uPastor Xolisa Sikade uphuma phaa kwi-Apostolic Faith Mission phaya eKhayelitsha yinto neKhayelitsha Assembly. Khayelitsha number one assembly. Number one assembly ne? All right, so sinaye ke umfundisi, siyancokola ngembali yethu ma-Afrika phambi koba simazi uKrestu besingobani. Ndiyayazi into yokuba mhlawumbi abaninzi njengam sothuke into yokuba besikhona kakade eBhayibhileni, andasivelanga late eBhayibhileni, sivele at the beginning of the recording of the entire story of the Bible, that is in the book of Genesis chapter 10. Umfundisi utshilo kum off air uzakhe aphose noba zimbini zintathu ii-verses apha sinoke sizijonge. Noba kazuzifunda, ndicela uthathe ipen ubhale phantsi, uzasipha ivesi esinothi sijonge kuzo eziyimizekelo kaKhushe lo umntu ongumntu omnyama esiphuma kuye thina singabazukulwana bakaHam, and then angene ke ngoku kumxholo kuba ngoku sithathile wasibeka eAfrika, siseAfrika ngoku, sindawo neAfrika, uzawungena kuloo nto aqhube sizothini, senze ntoni side sokufika apha emazantsi eAfrika. Mfundisi. Siphinde sibulise ke mphulaphula egameni likaYesu Kristu. So ihleli nje nginomdla into yoba abantu ingaske babe kanti bayayilandelelela imbali yabo, because I think it's very important. So bendisitsho ke kumsasazi ukuthi zinintsi iivesi ezisirhobisayo, njengokuba nezi sikhe sibhildele kuzo ii-revelations. Ngelinye ixesha ufumaniseke uba inabo nobuhesheshe le revelation siyibhildileyo kule vesi. Ndizibuze into yoba sizitsiba njani na ke ngoku ezinye izinto ezi kufumaniseka into yoba ezinye izinto ezi kufumaniseka into yoba nazo ziyathetha ngento engqamene nathi ubuAfrika. Umzekelo, enye ikhe icace ebonakalisa i-geographical area ukuthi uKhush kahle kahle ebephi na. UEzekiel 29 verse chapter 29 verse 10 noIsaiah 45 verse 11, Isaiah 43 verse 3, uEzekiel 30 from verse 4 to 9. So zibe khona ke nezi zoma Numbers chapter 12 verse 1, Isaiah 11 verse 11, 2 Kings 19 verse 9. But eyona ndicinga uba ungayibamba msinya apha entloko, especially xa uyifunda ku-King James Version, it's Ezekiel chapter 29 verse 10, abo Isaiah 45 verse 14, Isaiah 43 verse 3, nabo Ezekiel 30 from verse 4 to 9. So uyafumaniseka nje uyifunda nje iyakrobisa into yoba kahle kahle uKush, of which enye version izambiza into yoba ngu-Ethiopia. Ethiopia iluyazi, ayikho enye Ethiopia ezawuphinda siyikhombe kwenye indawo. And uKush, it meant blackness when it comes to the original Greek. So ireferisha kanye kumuntu omnyama nje. So then besithi ke ngoku xa besincokola apha nomsasazi sithi sifuna nje ke sigqabaze into yoba njeba ke ngoku sikulaa region, because uMisraim lo sithi ngu-Egypt ithetha ngaye phaa ku-chapter 10, yena beme kulo mhlaba iYiputa kuyo. And bendimentionile before siye ebreakini ukuthi ngoku la maYiputa wabonayo selengxengekile njengoba bona indlela aba-light skinned ngayo. Ama-Afrika awekho that light skin people. So same as nama-Ethiopia besike wamention into yoba ineenwele zabo seziyephu-yephu, but ahlele khona ama-Ethiopia onothi ngama-Ethiopia omthonyama aneenwele eziqathalala njengam. Ndibe buzicheba ke zam, andazi uba uyazibona na, kodwa ke uyawuqaphela into yoba noko zibe ziyabonakala xa zivelile ziqathalala nje. So ama-Ethiopia bekahle kahle ebenjalo. NoPhuthi, uPhuthi is basically uLibya, Libya lo kaGaddafi. UGaddafi naye yi-product yehlele kucoloniziwe, njengoba umbona uba he was so light skin. Gaddafi yandibiza right. He was so light skin and then enwele ezikheli ngelaa hlobo. Sekwenzeke i-colonization yama-Arab eyayenzeke phaa kulaa vicinity yeLibya. Nabo bebeqathala njengathi asekhona nangoku amaLibya omthonyama. Abantu bomthonyama bahleli nje sebebancinci ngoku. Ufumaniseke uba Basilele emva. sebesengelwe nasezantsi kwezo ndawo bakhona, naseEthiopia ufumaniseke uba sebesengelwe ezantsi, but uba khona oku basekhona. So kahle kahle uyofumaniseka into yoba imbali esiyifumanayo iyafumaneka. Ndiyathanda uyilibala kuyichaza ebantwini uba le mbali ifumaneka phi, nakwenzela uba ungacingi uba isuka kum okanye into endiyicingileyo nje. Uyayifumaneka, ikhona isayiti ebizwa into yoba xhosaculture.co.za. There's a lot of things ozifumanayo phaa kuxhosaculture.co.za. Baninzi nabantu ababhala academic articles phaya. Kube khona uSouthern Africa, uSoho, Southern African History, Soho Xephelele, but ithetha ngehistory yase-Southern Africa nobuKrestu. Nayo iyayichaphazela imbali yethu uba ihamba iyothini na. So it's found kwilaa nto, kwi-reliable sources ezininzi. There's also some digital sources ozifumanayo even from the University of Pretoria. I always say ke, msasazi, into yoba umntu onomdla unako undicela ezinye. Sebekhona abanye bebendive somewhere, wacela into yoba ndimthumelele, because ndinazo ii-soft copies ezinye endinazo nangeembali zooNtsikana and so forth and so on. So I can send you ezi soft copies ukwenzela into yoba ungacimbi uncokola iinto zomqala wakhe. So siye kwimbali ke ngoku, ka uzotsho kwi-kingdom le yethu, uzotsho eSouthern Africa le seyophela sengamaXhosa, but ibisukela ingabangoni, seyophela ingamaXhosa, ingamaZulu, ingamaNdebele namaSwati, but ibisukele ingabangoni. AbaNgoni bona ebebesuka kulaa vicinity yaseLibya, ivicinity yaseYiphutha, ivicinity yaseTopiya, isikakhulu eTopiya. So ba ithi le research paper, more than 200 years ago bebephaa kwi-Omo River Valley eseTopiya. Kulapho kanye besifumaniseka into yoba intlanganisela okanye ubunintsi bomntu omnyama, inzalo kaKush, ibisetlishe khona. So 8000 to 6000 years ago kwafumaniseka into yoba bayamigrate down the Nile River ngenxa yento yoba bafuna indawo enobutyebi, because bebekholelwa ekutyaleni nakwigrazer for izilwanyana zabo, i-domestic animals zabo. So behlela kwiNile River. Ndicinga uba iNile River siyazi phantse sonke. So kulapho ke ngoku bahlala khona. Kukhona indawo ebizwa into yoba at the bottom of iNile River ebizwa into yoba yiKemit. So bafika bahlala phaa kulaa vicinity ibizwa into yoba yiKemit at the bottom of iNile River, kuba yona ichumile. Ndizalibele nje igama theologically elisetyenziswayo for that vicinity. So bahlala permanently phaya, but kwafumaniseka uba bakhona abantu abashiyekileyo kule migration, bashiyeka emantla eNile River eKemit le, kwabakhona bakhona nalapha emazantsi eKemit. Migration yaba yimfuduko ne? Imfuduko ke, imfuduko. So 5000, bendithe 8000 to 6000 years ago, then 5000 years ago kwabakho ikumkani ephumayo apha kubo esizwe simnyama. Bayayibiza into yoba yiMenes, but ibingukumkani uNamer, King Namer. Uphuma apha kwisizwe esimnyama, then wayunayitha amantla aba bebeshiyeke kumantla eKemit nakumazantsi eKemit, kwafomisheka isizwe ebesinamandla kakhulu. Esi impucuko, the great world civilization eyasuka khona, eyehlabathi lonke impucuko. Andithetha impucuko mna yaseAfrika kuphela. Ndithetha impucuko yehlabathi lonke isuke kanye kule Kemet Empire, ibizwa into yoba yiKemet Empire. Le yamanywa ngukumkani uMenes. Menes. Omnyama, not omhlophe. So impucuko enkulu izovela phaya. Then kubekho ikumkani elandela uMenes ebizwa uba nguOmhotep, wabeka ifoundation ye-civilization, waba yi-architect yokuqala impucuko, wabeka eyona foundation efumaniseka i-strategical yempucuko. Then kwavela ke ngoku i-architect yokuqala, ndazi i-architect ukuthi yintoni ngesiXhosa, kwavela injineli yokuqala, kwavela usomachiza wokuqala ekwafumaniseka into yoba uyintombazana, umntu ongumama. Uphuma kwi-foundation, into eyastructurisha i-framework eyeza no-Omhotep. EAfrika. Iphuma kule Kemet Empire. Asiyifundiswanga umuntu wangaphandle le nto. Ha-a. Ezi nto ze-engineering sesisuka ngapho ngoku zizodictate ingathi kwathi into efuna yenziwe ngehlobo elithile. Ibiqale eAfrika lo mpucuko. Phofu xa ungena nakuYouTube ukhangela ii-sources zezinto zakudala, ezithiwa zintoni, zii-old wonders, nangoku iinto ezisothusayo. Abakakwazi uyiphendula into yoba iphiramidi yaseEgypt zakhiwa ngubani, eyithatha phi imaths yobala ide ibe perfect kangaka. Basenezakhiwo nabo basazibuza zona, ii-archaeologists xa ziphanda inoba I-world wonders. zenziwa njani ezi zinto, because ibingekho le mpucuko yangoku ngoku enokwazi ubala mhlawumbi nokwakha ngendlela ethile. So ndiyakuva xa utshoyo. Akusuba noba they are wondering uba zenziwa njani na. Akufunwa uadmit. Kufuneka ku-acknowledge into yoba Akufunanga u-acknowledge into yoba yayenziwe ngabantu abamnyama nje. But siyoyika uya kwezo zinto, nathi siphela sifola kuloo nto leyo. Abafuni uadmitha, abafuni uya kule mbali uba kahle kahle bekwenzeke njani, because le mbali ingathi iyambonakalisa uba umntu omnyama ebephucukile. So ukuya ke ngoku ku period ye-4000 years ago, kwavela uMonihotep ezikumkani. Ngoba inkumkani mos iba khona, izala unyana, isweleke yona, kuthatha unyana. Then kwavela uMohikotep, kwafumaniseka uba nguye kumkani omkhulu ke ngoku. Bona besithi xa bembiza Montuhotep. Then kwavela le nto kaMontu, kwazovela le nto kaNtu. Isukela kuMontuhotep, ikumkani ibivele emveni koko Omhotep lo waleya i-foundation, kwabakho engineering and so forth and so on. Then unyana wakhe othe wathatha over yanguMontuhotep, bambiza uMontu, kwavela le nto kaNtu. Ndakuva. Then that is why ke ngosithi thina bakwantu sithi abantu bemveli. Nyanisile. So isukela ku King Muntu Hotep. Then kulapho ke ngoku kwafumaniseka into yoba kulawulo lwakhe kwabakho uhlaselo. Because bayibona ukuthi ngoku iAfrika ityebile, then untu ke ngoku yabe iqhubekeka le nto uba uMontu Hotep, baphela bembiza untu. So kwafumaniseka ke ngoku bayabona uba iphucukile ke ngoku, wayikhulisa uMontu Hotep ilaa nto kwi-Kemet Empire. Kwafumaniseka uba ityebe kakhulu. And then ke ngoku period ye-3600 years ago, sithetha ususela ngoku, kwafumaniseka kukho ikumkani esuka e-Asia, bayibiza uba nguHyksos, yaze Africa, the first invasion yase-Afrika. From abantu abasuka ngaphandle, kuba bebona ubutyebi base-Afrika nempucuko yase-Afrika. Yabe i-first invasion, wafika wa-invada iKemet Empire le, eyi-attacka iKemet Empire. Kwanyanzeleka into yoba beyishiyile la Nile River vicinity in 3600 years ago. So emveni koba efikile, kwavela ke ngoku King Ohonos the First. UKing Ohonos the First, kwafumaniseka into yoba emveni uba kungene kufike lo Hyksos wase-Asia ezo invader ulantuka uMohi Hotep. Then unyana wakhe waphinda wayirestorisha emveni koba ihlakaziwe uba bukumkani. Unyana kaNtu. Unyana kaNtu lo. Waphinda wayirestorisha. Yena unyana kaNtu besithe besimbiza uba ngu-Ohomos the First. Then wadriva uHyksos, which is ngulo wase-Asia ebeyinvadile. Lo Yeah, wamdriva out of ilantuka iKemet Empire. Then baphinda baqhubekeka ureestablisheka ubukumkani base Kemet Empire. 2500 years ago kwaza iPersia. Okay. Ndabona iyasondela futhi. Kwaza iPersia izo-attacka ke ngoku, izo-invader in the same, invader iKemet Empire, followed by amaGrike, which is the Europeans. And then later kweza iRomans, leading to a massive migration. Kwaphela ke ngoku kukho imfuduko izoqala ke ngoku, fumanise uba yeyi hayi siya-attackwa ngobutyebi bethu. So kwenzeka la great migration ke ngoku. Kufumaniseke uba lena ikhombe ezilwanyana, siyikhonjiswe ezilwanyaneni kuphela ngoku. Sibukela into National Eke, National Geographic, sibukeliswa izilwanyana, sichazelwa ngeyethu i-migration ibiyenzeke njani na. Because izasipointa ebutyebini bethu, izasipointa ekubalulekeni okanye ekuhlakanipheni komntu omnyama uba ebenjani na. So basplita abantu, kwakho abenyukayo kuya kwama-West Africa, kwakho abenyukayo baya kwama-East Africa, kwakho abenyuka abashiyekayo phaa, kwakho abehlayo. Abangoni bathi ke bavele apho ke ngoku, kuzovela abantu abathi thina asizimanyanisi neemfazwe, then siyehlela. Now that beyi-attack iKemet Empire, baphuma kwisizwe esimnyama, behlela ngezantsi. Then bayingxenye kaNtu, Mohipotep. So behlela ngezantsi, bazibiza into yoba hayi asoni thina, bebesithi ukulwa back kukona. Ndakuva. Bathi thina sizibiza uba siyigroup yabangoni. Nithi nina ngabangoni. Ezi language zethu umfundisi sizithethayo bezikhona, I'm sure if bezisetyenziswa kwa ezi sinje, mhlawumbi bezisulunge kakhulu zona kunathi, because kaloku uyaqonda uba ezethu iilwimi zixutyiwe, siyaxuba thina, siyasithetha nje. Kunzima nokugqiba isivakaliso esiyi-1 ungakhange uthethe eva ngoku esiyi-1. So ndiyaqikelela into yoba bezisulungekile mhlawumbi kuthethwa eziphi language, if uyakhumbula. Bezisulungekile, bekuthethwa, umzekelo, ilanguage ibibizwa ikumkani. Jonga umzekelo, the king of the Zulus kuthiwa sisiZulu. Ilanguage yabo, isiXhosa is from King Xhosa. So ibibizwa ngumntu, so bekuthi xa kulawula ulantuka uMohipotep, kuthiwe sisimohipotep. Xa kulawula omnye, ibizwe kanye ngaye lona. So aba bazibiza ke ngoku ngozicebula bona uba bangabangoni. Abangoni bazothi apha ekuhambeni kwexesha, abangoni ibingengezizwe ezizwe zine, ibingengomaXhosa namaZulu namaNdebele namaSwati kuphela, ibingabantu abamnyama abaphume kuntu. Kuba bethi sidiniwe kukulwa thina, sithi sidiniwe kukona ngoku besibulala abantu, besizama ukukhusela ubutyebi bethu, sehlela ngezantsi kwindawo engenamntu, siyoqala ukuphila khona. So behlela ngezantsi, abanye abantu abamnyama benyukela kooma-Nigeria, benyukela kooma-Northern Egypt and so forth and so on, bagcwala iAfrika le koomaZaire, abanye bashiyeka kooma-Middle Africa, Central Africa, sorry. Sehlela ke thina siphuma kwigeneration yabanguni, hence bazophelela eSouthern Africa bezizizwe ke ezine. Xa ubagooglisha nangoku, abangoni bakhona nakoomaZambia, nakwezinye iindawo, ubonakalisa into yoba yasplita yaya ngapha kwi-Southern Africa and so forth and so on. But ufika kwayo ke ngoku eSouthern Africa, which is eSouth Africa, ifika izizwe ezi-prominent, izizizwe eziyi-4, which is amaXhosa, amaZulu, amaNdebele namaSwati. Nangoku ubuyajonga ilanguage esiyithethayo iyelelene. UmSwati awukwazi ungamva, umZulu awukwazi ungamva, umXhosa ungumXhosa, umNdebele nawo uyawumva umNdebele. Amanye amaNdebele ayishiyeke eZimbabwe. Zimbabwe, yes, nesiXhosa futhi kwaphaa eZimbabwe. Exactly, akhona namaXhosa aseZimbabwe. So yonke idraw itrail esingasikhathalelanga uyoya. Asibuze mfundisi nento esezisondele kangaka, asibuze noba kutheni thina amaXhosa aseZimbabwe. Asiyibuzi usuka apho qha sizamhlasela umntu waseZimbabwe olapha, simbethe ngexesha lexenophobia, simbethe apha ecaleni. Injalo loo nto leyo, yinto yoba ndandiyibuza ngexesha lexenophobia ukuthi yintoni le kucabe kulula uyotyhuthula iivenkile zamaZimbabwe. But ke bekufuneka ndiyithethe ndijonge kwelinye icala. Kukho abantu abasityhudulela izinto kodwa sithethi no. Zawuphela nje apha kuloo ndawo. So ubuyela kule into yoba ilanguage yethu ibihleli nje iya-evolva ke ngohamba. Ubuya ufumaniseka into yoba thina namaZulu ufumaniseka ngoku ilanguage yethu ibukwahluka. Into eyibangela uba yehluke yethu, siye safika thina kwiCape region. AmaZulu siwashiye eNatal. So ukufika kwethu thina siye sadibana nama-Hottentots, sadibana nee-Bushmen. Even nezinto sizenza ingathi ziinto zethu, ubone uba ziyasiphilisa, oocamagu aba. Ucamagu asosiXhosa. Ucamagu aba sekubona into obingathi iyasiphilisa, indenza. Xa ubona umuntu okholelwa inkolo yakwantu, ubona ubingathi uyaphila xa ethi camagu. Ulahleke sathi camagu enjalo if we have to siyilandele ngolo hlobo. Because ucamagu lo isukela kwihlanga lama-Bushmen. Bebesithi khamagu. Bona. So kufumaniseka into yoba leyo tribe xa beyibiza bayibuza into yoba yijugcwantsu yama-Bushmen. So bona xa bebiza ilanga bebesithi cham. Cham, which is the sun. Because bona bebengahlali kwindawo elimayo. Bebehlala kwindawo ekufumaniseka into yoba kwi-desert areas, sub-Saharan area eyomileyo. So into imvula bebengayiqapheli incam, bebengalimi, bebezingela. So bebesebenzisa ilanga to measure everything. Xa kuphuma ilanga behlula isuku, acha. So kuvele ilanga, referral to ilanga. UAmagu lo bethe into yoba siphe okanye ndiphe. So xa ethi camagu uthi langa ndiphe. Xa ethi chama uthi langa ndiphe. Nalaa nto mhlawumbi yokuqhubeza the imagination. Uyacela. Yeah, Chama. uyacela, Chama. mfowethu. So xa kuvela ilanga kusile, chama. Chama. So sayithatha ke thina kuba sithanda izinto, sayithatha sayifaka kwinkolo yethu ehamba nesholuku. Sasithethele ngayo ngenye imini loo nkolo leyo. Sithi inkolo kaNtu, kanti inkolo engenelele isholuku. Soze sincokole ngayo in another day. Noqamatha lo. Uqamatha lo sisithi thina maXhosa uThixo simaziyo sithi uqamatha. Hayi, uqamatha asosiXhosa. Uma yabona uthe wathetha ngeBushman Hottentot, ndaba naye umdla othi kwa igama kaQamata andiqondi uba sisiXhosa. Ndiyavuya xa uzothi ke ayisosixhosa, ayisound right, alitraceki, asilifumani ndawo. Thina besingenawo abaqana abacisi, sizobafumana ekwi-intermarriage. Ufika kwethu kwi-Southern, South Africa, then safika kwi-Cape region. Sifike sadudula ama-Hottentots nama-Bushmen, senza sane-intermarriage. So kuzovela khona ke ngoku apho kufumaniseka into yoba sizawuphela sikhonza izinto abazikhonzayo. So bebekhonza ilanga, xa livelanga bathi caba, uba bayabulela into yoba undityhilele enye imini. Ebusuku bane-worry because basokola uzingela, but kuthi sokusa baqonde into yoba bayibona itshaba labo lisekude, caba. So noQamatha lo, uQamatha ibingu Qhakhwamatha, Qhakhwamatha, according to isiBushman esi. So kahle kahle into ebebeyisebenzisela yona ibililanga lasehlotyeni eli libomvu elinomso xa liphuma. Ufumaniseke namafu la kukhangeleka into ebingathi a-golden, i-cloud le ide ibonakale ngamanye amaxesha. Ndazibe kusebusika na, fumaniseke uba uyabona phaa kuCanzibe xa kulanyaza uCanzibe, but uyibona xa litshona ebusika. But bona babebhekisa kwilanga lasehlotyeni elithethe uba libathembisa ngempilo ngoku. So xa bebesithi Qamatha, so bebevuya into yoba ilanga lasehlotyeni umhlambe inganetha nasentlango. Oh madoda. So kube kuThixo, because akufunekanga sikhethile, sibe kuThixo naye. UThixo ayisosixhosa. UThixo isukela kanye kuyilaa nto kwintlanga yamaBushman, i-tribe elalibiza into yoba ngamaSirham, amaSirham, amaBushman, ekufumaniseka kwakuthiwa xa ebizwa ngokuthiwa amaTshana. Bebesithi ke bona, bebesithi Tsiqipo. Xa bepronounsa uThixo lo simbizayo, bebebhekisa kwilanga eligqunywe ngamafu ethetha into yoba kungaza imvula. Thixo, Thixo, bayavuya. Bebede babe nayo nengoma uba Thixo, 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 uba kuzawuza imvula, then kunethe kuvele ii-watermelons. Apho ii-watermelons zidwa some sort of iisosi zogcina amanzi wabo, because entlango bafumana watermelon. So ibithi binethile ifana namakhowa xa lidudumile ikhowa mos. Ikhowa sasikhule sinenkolelo yokuthi ikhowa xa kududumile liveske likhule libe selimaturisha immediately. So nabo besithi Thixo kuba bebene-understanding into yoba ii-watermelon ezi xa kunethile, imvula ibinqabile entlango, xa ithe yawa ke imvula ngenxa yoba bebone okwakuqukungana kwamafu athwele imvula, then azawuzisa into ezawuba yisosi yamanzi. So sayithatha ke thina uba singenandle, sesenze i-intermarriage. Xa benqula ilanga ke ngokubona sawasebenzisa la magama. Ndiwacacisele into yobuwaza, ndiwacacisele into yobuze uwayeke, ndibone ngawe sowuyekile ngoku usithi Thixo xa ubiza uThixo. Because ngoku uyayazi uba uthela uthile, uyazi ukuthi uyazi bebisuka phi but kuyo. kuwo ayiminishi laa nto. But it's good to know. Njengoba into yoba ndinguXolisa igama lam, then uba umntu ucinga uba makathiye umntanakhe uXolisa, ayithethi uba umntanakhe ndim. Ndiyakuva. So thina sithi ke ngoku kulowo udale izulu nomhlaba, sithi asinquli ilanga, eli gama belisebenzisa bona ekunquleni isithixo sabo esililanga. Thina sisebenzisa ekubizeni umdali wethu odale izinto zonke, ukunqula yena. Sakholwa siya I think le sayicoverisha next week into yoba sizokholwa njani na. Ndiyafuna kodwa uyiveze into ethi besikholelwa ntoni, because ngoku sidibana sesi-intermarriage ne besikholelwa ntoni. Bekumela nge-20 past ndinenye i-guest endifuna uyithatha msinyane, ze ibambe emnxebeni, siyithi qoka nje sibuye mfundisi wam sigqibezele. Phulaphula ekhaya, sisekunye naye uPastor Xolisa Sikade makwibandla phaya i-Apostolic Faith Mission. Ndiyayazi uba is covered a lot. Ithemba lam nento endiyimincile entliziyweni yam ibe kanti kukho into esizifundayo. Sathatha ingoma, xa sibuya engomeni sabe sincokola noPastor Ndyebo Makeleni ophuma phaa uLoyiso Community Church. Sabe sincokola naye, usinika amazwi enkuthazo. Uyawukhumbula kaloku besithethe nomfundisi uMsesiwe earlier on malunga nee-challenges esizifumanayo ezikolweni, abantwana bethu izinto abagaxeleka kuzo. Sinceda ke na ke usikhuthazela mfondini, abo babhalayo, phakathi kule anxiety ye-matric nazo zonke ii-challenges abathi bajongane nazo. Of course akhuthaze nootishala bethu bangatyhafi kulo msebenzi omhle ungaka bawenzayo. Masihambe sezingomeni, xa sibuya engomeni siyabe sincokola sigqibezela kwakhona nomfundisi wethu.